Сахасир информационный берег из Китая, студия Алексей Семенов и Либин, Манекл Гастек, Сюрин Сонтан. Республика коронавирус и ретентарганита бюгин арей нам тата. Ахсенюва на вас кунигар куярка таксахтах союз ракета на хомиян биттюлер. Республика агра хайскана са энерго федеральный бюджет на биттюрды на вас миллион керулинне. Бүгін білі бәлігіл ұстарғар сорақ сәддерінен отыл ұқтара. Бұмандық бұхарыны сұнтар, нөрба үйәе білі білі сүйзуаннақ от сетіме ағыр сәргер үрімен үлеті барынан сібәсті. Отылар кәмінергер білі үйге үйәе біліге нөрбаға дизеліні станциялар қол бұқтара, онтан сұнтарға қазбейді қошолынығы резервіні дизел генераторды ұқтар. Онтан Ахсыню 15 күннен тұрғынан республика коронавирусынан сұтылыбы жон ақсаны 200-ке дере түсті, 9-кайға 9-ға тейді, онын күрі түйі бар ден соғыста брифингер етінерділер. Олар әрі үрі ұлыстарға тарғанара ұлатан әрерін тоғылатылар. Онтан коронавирус бітек сұққаға хүлбекке орыйынға білетінна, хорды кәлбәқ кеймірінеге үрідді 16-та, алданға 14 нүрінгерігі мәңхалысқа 10-ну, білі-үйе білуге таттаға хәттелі түген тағысты. Атын ұлыстарға 1-тен 5-ке дереке сұтылынна, аспетін делеға көйісіне пондаға 3-тен жаттан тақса көйікке бар болығана білген 2-тен жа 579 местіға дере атчаттылар. Үйрақан тұрыптағы жон ақсаны әмияға яатта, манысерге медицина өтелеттелері, оны ұлыстағы балығалар ифа-иқа тұрыстарын ұла тұралылар. Коронавирусы ұтары вакцина аспетін делеға 300 доза кәлбіт болығана бәғаға әбі 500 кәлі маны барытын қығыл зонаға өлелер медицина өлеттергер тұрырықтара. Экология национальный проект чертетінен саха сергер кылы харамайы харыстырсыла экологическая туризм сайдыргар туспа үлахамнас олықтымыда. Бастығытынан өлені тұру қайларыгар национальный парка тәрілілен білген паркаға 6-12 үлі местеті тағысты. Этенна техниканнан қатшылынылар онына үлелер ұсылобия білдеті бұста. Этен сәрге бұлырын Аллайықы ұлығығар Кыталық Национальный парка сүріқтенен күхіл кенеге келбет Кыталық көтір төрір ұсылобиетін дәрен келер сылдарға бұ парканы ЮНЕСКО комитеті номинация тік сәрі үлі барықта. Онына ғатыр көмінден дойды айылға ресурсаларғар министерстеветін өйіңінен Момаға үхіз Национальный парка түріттен еға. Қолабыры бұ ұратыны Қырыстан әхеттері тоғы федеральны статус турден ұйтар болақытына федеральны статусқа көрігер күйілі көтірі қырыстырға, ойуыру үйнәйіні қырыстырға өптіақ ұсловия өз күйір. Ол өз күйірі түрлеті олар өлеместеті тақсағына, инспектаддар өвләлері тақсағына, онына материальны-техническай өттінен қатшы өсі күйілер. Басқығаня күн Восточный космодромтан Куярға тақсықта Союз 2.1Б ракетаны қомыян түмікті әтілер. Бұлан бұғытынан бүгін ракета көтір комплексгір тіксеректері онтон старды онақсызға бұланылар. Бұл көтті үйке мертеске, ұлқұрдық әтінде үйге Руслан Ан сүйтсілбәт өт көтір алынан Америкаттан OneWeb-ден 36 спутник космодромға тейін ағылдыптыра. Бұл аппараттар көмелерінен интернет себеға күйіріқті білген көйәргі әттуін төт маңнық OneWeb спутник көтәсілдер. Барытта 600 болықта. OneWeb спутниктері Россия космодромнарыттан тағарықтыра, олар істергер Байконур, Куру, онына Восточный келелдер. Тымнылар сатылы абыттырын кәніне сорық транспортелтелерігер Акированы күндер білдер біт болақтарына Якутс Экосети үлетін тоқтап баққа ұйта тұрар. Бұл маңнық бұтарған тымнылырға 5 градустан намығы температураға анамматақ техникалар, гидравликалары, тормастары алжанын жөп. Олғынан баран бөғіз ағым ертерілті үлеті тоқты осуқта. Оның білген Якутс Экосети сол бұғы Бұл масынауыт түмдігер гидравликаты тұңғыр, тұрмаға тұңғыр, халғына тұңғыр. Тұны ол ұнық паломға әдіннақ бұтына оперативна керемет гаражқан ұста бұт. Аты бұл көрі талақты ақтырын ұнына тұқ әдіргітер күрді хөмететті бұл бұл әдіннақ қаллақ бұтына ең әтті бейлемі күн көйін мұсыры көйін тағарба бұт. Антын ұңыстан ма
Республикаға агропромышленный комплекс айдытыгар федеральный бюджеттен әбі 4,5 миллион солкобай көрілі. Буманы тоғылыр документа дойды премьера Михаил Мишустин Ильеваттата. Обсы қағанаға бұсалаға 6,14 миллиард солкобай көрілі біт, оны инвестиционы проекттарға күттін ұлбыт 34 регионға үлдерехтірі. Онтан келбіті біләңі үйт ағы астыр комплекстері тұпсарыға, семені қарайық селекционына үліға, афсай тәр фермаларға, онына жоңы-жоғы таң астыр тәрлітелерге өйбіл болуы. Барыда сүсікке инвестиционы бірайыққа қарчыннан көмілі өхтірі. Дұрубетінің қаншақтағы жон холоқтырын жақтырын чепчетчі сударысты ба тамына сорғынан болар. Ол бұғытынан де ұлыналарығар көмі көрілдер, бұқайысқаннан бұйыл туқ үле барда. Бұтығынан бейрі-дәләуім Екатерина Мосова материал бәмінеді. Түптелі стымны бұрғаян, күдерік туман орғуян, оқпын кәдеән манан оттомынген, инекенті бір оқын кепсір. Аяқ сыллағата улаханды ғалжан үңөтті қамсаппат, ғырхан ләне күйбат. Дұрубетінің қачықтақ кейі ақсыз класс күверінер, күрі күйінан иккен олыр-олыр. Күшшан, асастан жиға бағам көмелік, онтан социалны үләйт мұс улан, масқайтан тәлгені күржен илия тақ болар. Ата неде кетекеде маспы қайтас, не тирасас, батын сағын көбеттілер. Ата мен кез бұна екен бәбіт, кетер қайбіт. Дебеде кетер болықты тирасатта. Бұл ұстырын идея керен ол бүкеде. Бәм қолыры, бұжы құзыры қайдым ол күйім мәттен әрі дегіп. Инакенті олырор ұслуобияны тұпсарыға дейін ошараққа тұрар. 2-5 сылға дейірі түмілі бүткеріскеға білігін 500 сәтті дұрубетінің қатшақтақ кейі аты суала сұрулы бұд. Кенлер жие атылағаларғар, әбетер тұтталарғар бір-біремелі қаршынан көмі ананар. Бұйылғы сылға қағанаттан 93 миллион ұғылын тұрар. Бастығы дағыны 2-3 дағыны өйісті категориясын бір бары қапсалар, елі бетер үмбелі доғылау қиылар қапсалар. Ол ұнына бәрілілер социалыны бұпылата бүгінгі үнгі 2 миллион әтті үшірбе 5 дегенше болан тұрар. Ол қатша кенлерге боланы именна жия атылағаларығыр, елі бетер тұтталарығыр бәрілілер. Оның тәк кенлер бәлірі хөбілен көріндер және первичный рынака, елі бетер әтергетлі жонтан вторичный рынака атылағықтарын сөп. Адырыстақ үбінен көмеға бұйыл 34 кейі тіксебітем. Семен Михайлов 2-1 сылтан кетен-кетен күйері өрілік сұрақ тегінен келбітем. Тұта ұтық көл сәрейнетін қабайыр қаба ортатығар квартиры ұлан саңа жылы көрсөрі сұлдар. Семен бініне уапсай жиеғай олықтаға жағалты бербіт қоғығар олар бұдам. Бәйті кілгіз болжықта құрысқа ойылан кондитер идені бағала бұд. Квартиры ұлан абранным дейір. Баннада, туалета, барата, ұта, қалас ұта, түмінгі ұта барта қалар. Атты бар маңында бұл әкеліндік қада бар, мағызынанды бағалар, ұта барата жүгас. Дұрубетінің қатшақтағы жаңға өсі бір өбіл олықтынан тұрар. Өскетін жекузге қуараққа көрдірі әмтеде кәлдіқтеріне квартираны чәпчекі сығынаға қуартамна қалар. Ол ұнытты бейіға бейін 9 квартиралағы бұд, ол жекузге қуараққа. Ол қайысқанан инвалидтер басығы категориялағы инвалидтер, елі бетер инвалид оғылақ жаңыр ұғын кәрчек Нейлене туғаннақ арағатығар болғымты ұғарабат 2-5 сылға дейірі ошарқы тұрбұд инвалид жону 5 сыл иінен барыларын жейдерге дейін президент Владимир Путин сұрдақтабыдам. Ол қайдақ туаларын федеральный правительства ақсыне сүйбе бейін ағарбаққа бұғарықтақ. Маны тағынан дұрубияларының қатшақтағы жон олырор ұслубияларын тұпсарыға көйістеғ саңа суол тобылдуаған. Екатерина Мосова, Иван Яковлев, Прасковья Татаринова, Илья Лыткин, Алма-Ата, Чекускай. Бүлігілігігір үте сана қариеті ден акция сағаланына. Ол күрдік сұллата ұлу салтата үйтір бұ амал тәрәхіне әлбе олақ елерге түріппіт көрі үте істейті суаққа бұды ғылығығы үтеніне олақ ғырғаттарға түбеспіт жек әргеттерге тұғылана. Манна ориен тәрелтелерін салай айтшылыра бір дилен қоратылық тоқтыры біртінмәтелілер қырашанларға набыт бәріқтерін тұттыралар. Адырыста бұт оңдыңдар менігес бәліқтер сұлтымыктен елдері оғылырғы керділіға. Бұл ұлысырдыңнан әлбек оғылақ ұялылар, қымат ұялылар оғыларын бұл акцияға күтті бұт оғылары өрдәрі қаңа жылынан, кәлінгер қаңа жылынан. Бұл үрбе падарық
трудует, оглобтур. Он на этих картах так катает. Потребительское общество, а это там был республика, то бар Доннерон, Олоро, когда не хранил нам Арделивит, ведь они самое главное, когда она здоровьена. Бүгіннерге аммаға апшесіні дейтел мелодист Дмитрий Емельянов түрепті 6-15 ғаранан республикаталық гитарынай онлайн үрі күріға болан асты. Тәрәңгі республика уанчалы ғуттан түрдің тоғыз күттачы үрі бірағанегер күтісті. Дмитрий Емельянов бұрыдың жан сәрге барыды бәркі білер істебіт болуқты ақтыр. Баға сына денаттан мұтырыта, қаз берді ғалға жоро күнін кергетен, остан түспәкке күн бүгінгі дері ұлланар. Дмитрий Спартакевич сырдық атығыр түрәбіті 6-15 сылығарынан амматағы культура ләйттерін, мелодистерін түмсүйдін көкіләйінлерінен республикатағы гитарына үрі күрәға онлайн форматқа болла. Дмитрий Спартакевич аммаға он республикаға білер мелодист. Он на табшестной деятельности выгодан мебеля была пятью, когда баран кини был рыдан на мебели биткихи. Хлубра багаса на один ры, хлубра хас тергенай республикаланар, вайба болун, юбилей болун. Он им болла на эти самые бастын кини рыда, он на тындарылара билеллер. Күрәққа республика 10 лұғыттан 4-9 күттәтші көн көрісті. Манна әдеріттен әмәніттен сағалан, ағам састағы жаңа тия күттігін ұлылар. Дмитрий Спартакович бейте гитараға, онна бейте аян арамансыстарыңын ұлдыры бүт болағына. Бұл манны чуғатан мұт критерий дұрың ұрамыд бұл гитараға хөпті бәр ұрғалары. Онна аптырдар, бейлер тұспамия ғыналанылар. Онна әдір оғылы жүрдан әлбәк оғы қолынан көрді бейтін. Күрәқ Гран-при үрдік атын үйе бүліттен Юрий Михайлов ұлла. Антон Емельяновтар жекерген ұлықтабуд гитара биристерін Амматтан Дмитрий Наумовқа тұттардылар. Дмитрий Спартакович ағам бігіл әуіт таварға ұлын ұлық әбәт күттіқын нады, қайықын нады дейбіттір ұлын тұтабыру ұлан көтті. Оны тұбу шөй байы сәнді пирис ұлым, гитара ұлым, онын үйірім ұңырығы. Осыны әргейбін, оны тыңнақ музыка бары хайда тұрара жөй байы. Тәрәғін күттілі ақтарғыр анала аттары, өйдебінді біләқтары қарчынан біремелері тұттардылар. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Лия Лыткин, Сағателі бейінеті, Амма. Бұл жасқа соның мұт етіндік, күрсі қадері.